Usulelo lwesifo sephepha nesifo sephepha. Isifo sephepha sibangelwa yintsholongwane ebizwa ngokuba yi-Mycobacterium tuberculosis. Isifo sephepha kwimiphunga sosulela kakhulu. Sisasazeka emoyeni xa umntu onesifo sephepha ekhohlela, ethimla, ethetha, ecula okanye ehleka. Abantu bangosuleleka sisifo sephepha xa bephefumla kwintsholongwane yesifo sephepha. Oku kuqhele ukwenzeka xa abantu bechitha ixesha kwindawo ekulambatha kuyo, ukungena nokuphuma komoya, nakwindawo ezinabantu abaninzi, abanye babo abanesifo sephepha. Xa izixokelelwano zabo zokungosulelwa zezinye izifo zomelele emizimbeni yabo, banako ukulawula usulelo lwesifo sephepha ngokusenza singabi yingozi. Abantu abanosulelo olungeyongozi lwesifo sephepha abaguli, abanazo iimpawu zesifo sephepha, abasisasazeli kwabanye abantu isifo sephepha. Kodwa usulelo lwesifo sephepha esingeyongozi singaba sisifo sephepha esiyingozi. Oku kwenzeka xa isixokelelwano sokungosulelwa zezinye izifo somntu sibuthathaka sisifo ugawulayo, i-COVID-19 nezinye iimeko ezifana nesifo seswekile, ukungondleki, ukusetyenziswa kwezinye izinto eziyingozi. Abantu abagula sisifo sephepha bagula kakhulu. Isifo sephepha esinganyangwayo sikhokhelela ukukhubazeka okupheleleyo okanye ukufa. Abantu abagula sisifo sephepha basengozini yokosulelwa yintsholongwane ye-corona entsha. Abantu abagula sisifo sephepha basengozini yokuba ne-COVID-19 ebuhlungu eyingozi. Khathalela impilo yakho. Nqanda usulelo. Thintela uze unyange isifo sephepha. Thintela i-COVID-19. Impilo zethu zisezandleni zethu.